Mba'éichapa mba'etekóva? Ñande reta, heta hecha ko'ápe oñemoarandúva ha hechái pende rogaygua ha pe mba'e iporãvéva peteĩ ára avei iporãmbáva ko árape jaguereko. Che maitei ko'ápe horyvéva mbo'ehára katupyry Miriam Bernarda Osorio, mbo'eharakuéra ápe omba'apóva hendie Regional Ki'indýpe. Ko regional niko aretereíma omba'apoha ko ñane retãme ha Paraguari ha Ki'indýpe, ajépa. Ha imandu'a haguéicha 1991-pe, mbo'ehao Sebastián Cristóbal Pérez oñepyrũ va'ekue. Ha upe guive ou heseve ko'ág̃a peve ha ndosói pe tembiapo. Ha pe mbo'ehára Miriam rupive hetaiterei tapicha oñehekombo'e tekotevẽ'ỹre osẽ ki'indýgui. Avei oĩ heta oñembojáva ko'ápe oĩva ijerére. Sapy'ánte ñaimévo ko'ápe ki'indýpe hi'ag̃uive, ajépa oĩva ápe Roque González, Ka'apuku, Kykyó umírupi. Avei ambue tavapegua oĩva ko ki'indýpe voi tava'ikuéra, ajépa. Ha upéva rehe pe tembiapo iporã ha ha'e haguéicha péva pe tembiapo rupi heta mbo'ehára oñehekombo'e ha osẽ omba'apo mba'e opavave jahekáva ñañemoarandúvongo pe jahupyty avei upekuévo peteĩ tenda ikatutahápe ñamba'apo ha pe ñane rembiapo rupi jahupyty avei peteĩ teko porã. Ha pe opavave ajeipotáva. Ha che upéva rehe ajerurese opavetévape, ñepyrũrãve peteĩ jepopete mbarete porã mbo'ehára Miriam Osorio-pe g̃uarã. Ojepytasóre, ojepytasóre mbohapypa mbohapy, castellano-pe 33 años. Ha oho heseve ha ohovéta hese imbarete mbo'ehára. Hasynunga jajoko hag̃ua chupe pe oĩ jave hína tembiapópe omotenondévo taha'e ha'éva mba'e. Ha upekuévo ai ápe mbo'eharakuéra hendive ojepytasóva. Ha pe mba'e iporãvéva ko árape oĩ peteĩ mba'e og̃uahẽva ijapýpe ha oĩ jey peteĩ mba'e oñepyrũva hína. Ha pe ñane irũnguéra omohu'ãva pe mbo'esyry kua ypy, pe curso básico. Ko'ág̃a oguerekóma ipopekuéra hína pe kuatia omoañetéva iñemoarandu. Avei chupekuéra che ajeurese peteĩ jepopete hatã porã. Omohu'ãre, omohu'ãre, omohu'ã porã rehe péva pe mbo'esyry. Ha avei umi itenondevéva hína oĩmava yvatemive, mbo'esyry mokõiha, mbohapyha, irundyha, umívape g̃uarã avei peteĩ jehechakuaa, peteĩ ñemomba'eguasu. Ha umi oñepyrũ ramóvape avei mbarete ikatu hag̃uáicha oho heseve tenonde gotyo. Ha peẽ pemoñepyrũva pehecháma va'erã ko árape oĩva ko'ápe, oguerekóma hikuái kuatia ipópe. Hi'ã avei peẽ ág̃a og̃uahẽvo ijapýpe ko ary, pehupyty avei ko kuatia atã omoañetétava pe mbo'esyry peteĩha pejapóva. Ko 2023 mbo'esyry ñemohu'ã promoción hérava Ministerio de Educación y Ciencias he'i Sesquicentenario de la Epopeya Nacional, pe ñorairõ guasu jareko va'ekue ko ñane retãme 1864 1870 peve. Ha pe ministerio he'i avei las residentas, las residentas pe oñemomba'eguasúva. Ha mba'épe las residentas he'ise? Pe las residentas ko kuña Paraguái. Péva pe amo ipahápe he'ise hína pe kuña pyapy, pe kuña mbarete, pe kuña guarani, pe kuña Paraguái. Francisco el Papa imandu'a jepi akóinte ha he'i la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha ha'e he'i upe mba'e oikuaágui pe kuña rembiasa ko ñane retãme. Ha'e oikuaa porãve ñandehegui ñane retã rembiasakue. Heta mba'e ñande ndajaikuaái, heta mba'e jahasa pya'e pya'énte ñande, peteĩ kuatia rogue mokõi mbohapýpe aranduka ryepýpe ñamoñe'ẽ vai vai péicha ha jahasáma ambue mba'épe. Ha ha'e jeýta peve 1864, 1870, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ ary, seis años hi'are. Oñepyrũ mboyve pe ñorairõ, peteĩ karai Argentina ruvicha upéramo, hérava Bartolomé Mitre he'i va'ekue, Ñande ñañemomba'eséramo Paraguái rehe, ñambogueséramo Paraguái ko yvy ape árigui, tekotevẽ upevarã jajukarãe guarani ñe'ẽ, he'i va'ekue. Ha mba'épe he'i va'ekue umi mbohapy tetã oúva ñande ári, ndaha'éi ñande ñasẽ va'ekue jaheka chupekuéra, ha'ekuéra ojeity ñande ári. Ha'ekuéra ou ñande ári, Argentina, Brasil ha Uruguay. Ha he'i va'ekue ha'ekuéra kóva pya'e opáta. Ñande ombohapy tetã ñaime, Paraguái ko ha'eñomínte. Jaháta ha peteĩ ára pokõindýpe, una semana, peteĩ jasýpe, un mes, ja opátama. Ha ndoikói upéicha. Ndojehúi upéicha. Ohasa umi ary ha paraguayokuéra, kuimba'e ha kuñáva ojepytaso. Ha 1867-pe oiko amoite Paso Puku Ñe'ẽmbukúpe peteĩ aty. Francisco Solano López ohenói umi iñaranduvéva guarani ñe'ẽme, umi apytépe Natalicio de María Talavera, Luis Camino, Luis Caminos, Juan Crisóstomo Centurión, umíva umi iñaranduvéva upéramo. Ha he'i chupekuéra, Peguapy ñande ko'ápe ha pejapo chéve peteĩ achegety jaipurúva jahai hag̃ua. Ha pe achegety rehe ñande ñanohẽta umi kuatiahaipyre ikatu hag̃uáicha ñamombarete umi ñane retã ñorãirõharakuérape. Ha peichahápe osẽ peteĩ oimérã katuete pende apytépe oikuaa ohendúva hérava kavichu'i. Pe hérama voi he'i ñandéve, pe ha'e kavichu'i ñande jopíramo ndaha'éi rorei hína. Ha pe kavichu'i ojopi argentino, brasileño ha uruguayokuérape. Iñe'ẽ pohýi upépe ñane retãygua ha he'i pe kuatiápe ha'ekuéra rei ouha ñande ári, ñande ñanembareteveha chuguikuéra. Ha pe ñorãirõ guasu aja, ápe oikóva, umi oñorãirõva, kuimba'e, kuña, mitã, mitãrusu, kakuaáva, ig̃uaig̃ui térã itujáva, oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Guaranímente voi oñeñe'ẽ. Ndaipóri va'ekue ningo inglés ko'ápe, francés, portugués. Castellano oĩ, oĩmimi sapy'ánte oipurúva, ág̃a pe ojepuruvéva, pe opavetéva oikuaáva, pe Francisco Solano López oipuru va'ekue ha'e voi, péva guarani ñe'ẽ. Ha oñepyrũvo pe ñorairõ umi mbohapy tetã ohasáma peteĩ ary ha og̃uahẽ hikuái pe Parana rembe'ýpe oike ñane retãme ha pépe ojei umi mbohapy tetãgui ojeíma Uruguay. Ha ou hikuái ñande ári Paraguay peve, Luque peve ou brasileño ha argentino. Ha pe upe guie opa peve pe ñorairõ guasu brasileño-kuéra. Ha hetáma aporandu, heta tapicha iñarandúvape aporandu, ambue tetãmegua oĩpa ko yvy ape ári peteĩ ñorairõ, upe ñorairõ guasu joguaha. Ha ko'ag̃aite peve ndaipóri. Mba'e rehe pe amombe'úta peẽme. Oiko jave peteĩ ñorairõ, ápe oĩ peteĩ ha hovái ambuéva, ha pépe oiko pe jejuka ojoapytépe. Ha oikóramo peteĩ ñorairõ, ápe oĩva ojukáramo 5 o 10 por ciento oĩva hovái, péva ivaíma, heta tapicháma upépe ojejuka. Ág̃a peichahágui ojejukáramo 20, 25 por ciento, péva ivaieterei rasáma. Heta tuguýma, heta ñemanóma oĩ upépe. Ha ojehupyty sapy'áramo 50 por ciento, upéva katu ndejojahái, péva sarambi nde'a oiko upépe. Ñembyasy ndopavéiva. Ha oiméramo g̃uarã pende apytépe ndoikuaáiva, ápengo ojejuka jepe 90 por ciento ñane retãyguápe. Ndaha'éi 5 por ciento, ndaha'éi 25 por ciento, ndaha'éi 50 por ciento, 90 por ciento ojejuka, 10 por ciento hemby ñane retãygua opáva pe ñorairõ. Ha ohasávo umi ára, umi ambue tetã oĩva ñande jerére ohendúvo hetaitemaha ojejuka ñane retãyguápe, oñepyrũ hikuái ha'ekuéra ohenduka iñe'ẽ ha he'i, Pepevéntena! Mba'e piko pejapo? Ndapeicharãingo kuri. Peẽngo peje peteĩ jasýpe ha opatamaha ha ne'ĩra opa. Ha umi tetã apytépe oĩ peteĩ che akóinte chemandu'áva, katuete pende apytépe ohendúva ko'a rupi térã ambue táva rupi amoite Paraguaýpe, oĩ mbo'ehao ogueraháva péa pe tetã réra, tape ogueraháva péa pe tetã réra, ha péa pe tetã héra Colombia. Colombia ohechakuaávo haimetemaha Paraguái ha paraguayokuéra ojejukapa, osẽ he'i hikuái ñandéve, Peẽ pene rembýva, ani hag̃ua pemanomba pejúna ko'ápe Colombia-pe, ha peiko ore apytépe, ha ko'ápe peikóramo ore apytépe peẽ paraguayo jeýta. Ndoikomo'ãi pendehegui colombiano, ko'ápe peẽ paraguayo jeýta. Umichagua mba'e ojehúkuri upéramo, umi mba'e ñande ndajaikuaái. Ñandépe sapy'aitemínte jaikuaa mokõi mbohapy kuatiaroguépe ha jahasáma. Mba'éicha piko ñande ñamomba'eguasúta ñane retã, ñane retãygua, ñande ru, ñande sy, ndajaikuaáiramo ñande moõguipa jaju, mávapa ha'ekuéra. Ijetu'u va'ekue. Namombyrýi ko'águi oĩ peteĩ táva hérava Pirivevýi, Cordillera-pe. Ha pépe ojehu peteĩva umi ñorãirõita apytépe pe huguyvéva. Opyta upe imandu'arãme oñembohéra Pirivevýipe Ciudad Heroica. Ndaje peteĩ ára el 12 de agosto de 1869, upe mboyve, López oho oho Paraguaýgui ohasa Luque-pe ou Cerro León ha Cerro León-gui oike Cordillera-pe Pirivevýi rupi. Ha pépe ohug̃uaitĩ chupe pe Pirivevýi motenondehára, oje'éva chupe España ñe'ẽme el intendente ko'ág̃a Piribebuygua, peteĩ mitãkaria'y hérava Pedro Pablo Caballero. Avave ndoikuaái chupe. Che ha'e sapy'ánte Pedro Pablo Caballero ha oĩ he'i che el prócer, ha ndaha'éi péva. Péva héra Pedro Juan Caballero. Ko táva Piribebuy motenondehára héra Pedro Pablo Caballero. Ha ohug̃uaitĩ López-pe ha he'i chupe, Terehóntena nde, tereho katu nde. Ore ko'ápe roiméva Piribebuýpe rojokóta brasileño-kuérape. Ha López oho. Ha el 12 de agosto iko'ẽ Piribebuy ijerére 20.000 brasileños. Ha Piribebuýpe oikóva 1600. 1600. 20.000. Umi añorãirõhára meme, kavaju ári, yvy rupi, mboka, opaichagua ipópe. Ha ave ñande mba'eve, 1600-pe oĩ mitãmimi, mitãrusu, mitãkuña, karai, kuñakarai, ig̃uaig̃uíva ha itujáva. Ndaje oñepyrũ kóa ko aravo rupi pe ñorairõ voimive, ha sapy'aitéramo g̃uarã umi brasileño ojukáma 800 ñane retãyguávape, omombytéma hikuái. Oiko peteĩ pytu'u'imi ha pe pytu'u rire oñepyrũ jeýtama pe ñorairõ, ápe oĩ peteĩ ñane retã ruvicha héra joapýva Solalinde. Ha Solalinde omaña amoite henonde gotyo ha ohecha kavaju ári la Triple Alianza ha brasileño-kuéra motenondehárape upe ñorairõme. Péva pe karai héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo Mena Barreto-pe, ohenói peteĩ mitã'ípe, ha ha'e jeýta peẽme, mitã'i. Oĩ he'íva 15, oĩ he'íva 16, oĩ he'íva 17 ary. 17 arýnte oreko hague pe mitã'i. Avave ndoikuaái chupe. Péva pe mitã'i héra Gervasio León. Ha he'i chupe, Gervasio jumi, he'i chupe. Ou Gervasio mboka ipópe ha he'i chupe Solalinde rehechápa amoite oĩva kavaju ári. Ahecha. Oñe'ẽ chupe guaraníme. Noñe'ẽi chupe inglés-pe. Noñe'ẽi chupe portugués-pe. francés-pe, chino, oñe'ẽ chupe guaraníme, rehecha pe ama hecha, ejapi ha ejuka ñande, he'i chupe. Ojeity Gervasio León oha'ã ojapi ojukaite vera, omano brasileño-kuéra ruvicha. Ha pe omano va'ekue nimbo ra'e pe la Triple Alianza ruvicha guasu, héra va'ekue el Conde Deu. Ha nimbo ra'e pe omanóva imborayhujára. Ha mba'e ojapo pe el Conde Deu osẽ he'i, Tapeho ha pejukapaite chéve Piribebuýpe oĩva. Pembogue ñandéve Piribebuy, pehapy chéve Piribebuy. Ha péicha, peichaite ojehu. Ojukapaite oĩmíva guivépe ha oĩ peteĩ tasyo oñembohérava Hospital de Sangre. Oĩ haguépe avei brasileño paraguayokuéra oñangarekóva hesekuéra. Ha ou hikuái ohapy hikuái pe tasyo. Ndaje upéi umi iñemoñarekuéra Pireveygua oikuaa mba'éicha oñehendu pe tapicha osapukáiva, hasẽ soróva ha omano va'ekue tatápe. Ha opakuetévoma pe ka'aru, Pedro Pablo Caballero, el jefe de plaza de Pirivevýi, Ojepokua ha ojepykua, ha irundy kavaju oku'évo omboja'o hete, hembireko ha ita'yramimi renondépe. Upéi orairõ hikuái hembirekópe ha ojuka avei pe iñemoñarekuérape. Ñande ndajaikuaái upéva. Mba'e ojehu upe mboyvemi ndaiporivéima kuimba'e. Ha pépe oiko pe Francisco el Papa imandu'áva. Osẽ upépe pe kuña Paraguái. La mujer más gloriosa de América. Ndorekói mboka ipópe hikuái. Ha'ekuéra ita, yvyra, ytaku reheve osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Oĩ he'íva sa kuña osẽ hague, cien mujeres. Ha sapy'aitérõ g̃uarã umi brasileño ojukapáma chupekuéra ha peteĩ mba'e namombe'úiva peẽme, ha'ekuéra oporojuka jave ndaha'éi ojapínteva, oñakã'o opavavévape. Ha jahecha kuña akãngue upérupi, kuimba'ekuéra rehe ojapo haguéicha. Ha hemby sa'imi umi kuña, umíva rehe umi brasilero oñembosaraipaite, orairõ hikuái umi kuñáme. Ha umi kuña ohasávo umi ára oikuaa hyeguasu hague brasileñokuéragui. Ha ojapo hikuái peteĩ mba'e ndaiporichéneva ko yvy ape ári kuña ojapótava kuña Paraguái ojapo va'ekue. Umi kuña ojuka hetepýpe umi mitã ani hag̃ua ogueru brasileño ñemoñare ko ñane retãme. Upéva ha'e pe kuña Paraguái. Kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña Paraguái. Ápe ko árape ahecha hetave kuña. Ápe oĩ peteĩ kuña ymágui ojepytasóva, ha'éva Miriam. Aikuaa porã chupe. Aikuaa hogaygua, aikuaa imembykuérape. Ha oĩháicha Miriam che aikuaa oĩha heta ko'ápe pende apytépe orekóva isy, ndoikuaái itúvape. Mbovy oĩ umía rehegua ko ñane retãme. Umía ndaha'éi kuña guarani añónte, umía kuña kuimba'e hína. Omongakuaa va'ekue ko ñane retã. Opa upe ñorairõ péicha ha ohasa irundy árante, cuatro días. Ha opavavéva penemandu'áta el 16 de agosto de 1869. Ñorairõ oiko va'ekue Acosta Ñúme. Pépe kuña, mitã ha tujamimi. 16.000 brasileños omongora Acosta Ñu namombyrýiva Pirivevýigui. Mitãmimi oĩ hikuái upépe. Ápe ahecha mitãmimi. Ko'ã javegua hína. Mbohapy, irundy, po, poteĩ, pokõi ary. Tres, cuatro, cinco, seis, siete años. Oĩ tuichavéva. Ha umi brasileño ohasapa hi'ári kavaju rehe. Ojuka chupekuéra. Oñakã'o mitãmimíme. Umíva ndajaikuaái. Che nda'éi peẽme ñande pochy hag̃ua ko árape ha jaha hag̃ua hi'arikuéra ñañorairõ jey hag̃ua hendivekuéra. Ndaha'éi pearã. Ndaha'eiete voi pearã. Aipotánte jaikuaa moõguipa jaju. Aipotánte peikuaa umi mitã pépe hasẽ asy va'ekue, hesay pororo, okyhyjéva, Ojeruréva ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra umía oñe'ẽ hague guaraníme. Ha isymimi péicha okañýva oñemíva hikuái pe ka'aguy oĩva ijerére, ohechávo pe ñembosarái pe jejuka ojapóva hikuái imemby rehe, hasẽ hague ha ojerure hague guaraníme ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Upégui jaju. Upégui jaju. Umi paraguayo upépe oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha opávo pe ñorairõ, mba'e ojehu? Peteĩ ára pokõindy una semana ohasa, ha hérava el ejército de ocupación oĩva Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatia, pe kuatiápe he'i, Se prohíbe el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Ne'ĩra ñandejukapa ha oñepyrũ pe jejuka ijetu'uvehápe guarani rehe. Ha upégui oĩ ñande rapichakuéra oho va'ekue Argentina-pe oñehekombo'e ha ogueru hikuái peteĩ ñe'ẽ opavavéva peikuaa iména katuete pehendúva, guarango. Ko'ag̃aitépe ha'ekuéra he'i guarango, qué guarango que sos. Eso es una guarangada. Mba'e ky'a, mba'e vai. Péa pe guarani chupekuéra g̃uarã. Oĩ oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Péa ndojehúi ambue tetãme. Péa ndojehúi inglés oñe'ẽva rehe. Oĩ ojejurupetéva oñe'ẽ haguére guaraníme, péa ndojehúi francés oñe'ẽva rehe. Chínope oñe'ẽva rehe, péa ojehu guarani oñe'ẽvare. Anive hag̃ua oñe'ẽ guaraníme. Ha péina ko'ág̃a, jepémo hetaite mba'e'asy ohasa rire, ñande ko'ápe ki'indýpe ñamomba'eguasu ko árape ñane ñe'ẽ guarani. Ha ápe ñaiméva, ñaime haguéicha ñañe'ẽ guaraníme. Ha ndajakyhyjéi va'erã ja'e hag̃ua ñañe'ẽha guaraníme. Umi kuña hemby va'ekue pe ñorairõ guasu rire, diez por ciento hemby ko ñane retã. Ochenta por ciento kuña, veinte por ciento kuimba'e. Umi kuña ojapo pe hembiapo tuichavéva upe rire. Omoñemoña jey ko ñane retã. Quince, sa'ivéramo diez, hetavéramo veinte, veinticinco imemby. Umíva kuña ndaha'éi vyrorei. Veinticinco peve imemby. Ha kóva ko ñane retã oñakãrapu'ã jey, ñande reta jey, Cháko ñorairõ oñepyrũ ramo guare upe riremínte. Poteĩpa ary, sesenta áñonte ohasa, ha ñaime jeýma ambue ñorairõme. Ha ñande reta jeýma kuña Paraguái rehe ae. Upéva rehe ha'ehaguéicha peẽme ñamomba'eguasu va'erã kuñáme ha che amomba'eguasu kuña Paraguáipe. Ha ko árape, kuña Paraguái rérape ha ápe kuña hetave hague rehe, oĩ rehe mbo'ehára Miriam avei, ajeurese peteĩ jepopete hatã porã kuña Paraguáipe g̃uarã. Kuña Paraguáipe g̃uarã ko jepopete. Ha ipahaitépe amohu'ãvo ha'eséi peẽme peteĩ mba'e. Pe jejahéi guarani rengo heta hendáicha ñañandu. Ha heta jey ndajahechakuaái pe mba'e vai ojejapóva guarani rehe. Oĩ ndahetáiramo jepe ahendu upégui he'íva chéko nañe'ẽi guaraníme, chéko añe'ẽ joparánte. Joparamínte ko che añe'ẽ. Ha péango peteĩ mba'e oñemoingéva ñane akãme. Anive hag̃ua ja'e ñañe'ẽha guaraníme. Ñamboyke hag̃ua pe ñe'ẽ guarani voi, upévare noĩporãi voi ja'e, hasyeterei voíngo pe guarani. Ha ma'erã voi piko oñemoarandúta, pe ijetu'ueterei, avavéngo ndohaséi guarani. Hetaite mba'éma oje'e. Ha avave ndohechakuaaséi hovái ñande jaguereko castellano ha opavetévape ñaporandúramo ndépa mba'e reñe'ẽ he'íta chéve castellano ha ijykére he'íta chéve jopara térã guarani. Ág̃a ojeroviáta he'ívo chéve castellano-pe oñe'ẽha. Ha chénte ahechakase peẽme ndaha'eiha castellano-pe ñañe'ẽva. Ñande oñeñe'ẽ ijopara castellano-pe. Pe aikohápe amo ha'e meme hína upéva. Mboýpa oĩ ko'ápe ha oiméramo ápe he'íva che, che nda'éi péva ko'ag̃aite aháta ndojuvemo'ãi ko'ápe. Oiméramo pe pende apytépe kuehe, ko pyhareve, kuehe ambue, nde'íri va'ekue castellano joparápe, vení na, andate na, contale na, decile na. Péva ndaha'éi castellano, péva ojopara. Pe nángo guarani, ejúna, eréna, ejapóna. Ha oiméramo he'íva Che ndaipurúi na, oiméva katuete he'i veníke, andáteke, decirle katu mamá. Pe ke ojoguanunga castellano-pe, ág̃a ndaha'éi jey castellano, péva guarani, eju, ke, eréke, egueraháke. Sapy'ánte jaipuru mokõivéva, decirle que na, llevarle que na, traerle que na tu hermano. Ha pe que na pe mba'e ha péva guarani, ha péva pe mba'e jopara castellano-pe. Mboýpa oĩ ko'ápe he'íva ojehechakuaa'ỹre sapy'ánte, Képio, képio. Képio kere hína, hína, vo. Ndaha'éi voíngo vos. Képio kere hína vo. Vópa, vópa le dijiste, vo, ndaha'éi voíngo vos. Kóva vo, vópa, vópa le dijiste, vópa le llevaste. Pio niko guarani, hína guarani, pa niko guarani, rejúpa, rehópa, rejapópa, ha pépe mba'e castellano, jopara. Jopara niko péva. Ha mba'érepe ndaja'éi castellano-pe joparaha pe jaipurúva. Mba'érepe guaranímente ja'éta jopara, no, nañe'ẽ guaraníme hasyeterei. Che ha'éta peẽme ambo'e castellano yma guive heta hendápe. Ha castellano ohaikuaaséva oikuaa va'erã 100 reglas ortográficas. Che nda'ipévape he'i la Academia de la Lengua Española. Ha umi 100 reglas ryepýpe oĩ jey regla'i, mbojojaha'i, 4072 oĩ. Aipotánte pejeporeka, che ndachejapói hína. Péva he'i la Academia de la Lengua Española. Oñondie, che ndajavyséiramo una letra, un acento, un signo de puntuación aikuaarã 4169 reglas. Ha ápe peẽme oñemoarandu va'ekue peteĩ arýpe. Guarani jahai hag̃ua ñaikotevẽ irundýnte. Irundy. Cuatro reglas ortográficas. Ñandetavyetereíma ja'e hag̃ua es más fácil 4169 que cuatro. Péva ñande raháta hikuái amoite umi tavy apytépe ñanemoingéta hikuái ja'éramo péva. Oñemoingénte ñanakãme, hasyeterei upéva. Ndahasýi pe castellano. Che pe ombovy jey ahecha ojehai vaíramo castellano-pe. Che pe ombovy jey ahecha péicha oipuru vai ave larga rekovia ave corta. Mbovy jeýpe ahecha S rekovia oipurúva Z. Mbovýpe oĩva rehegua, mbovýpe oĩ hesaráiva H oipuru hag̃ua, ndahyapúi ni upéva. Mbovýpe oĩ ojavýva castellano-pe. Ha ñande pe ivai jahechase guaranímente. Mba'épe hína peteĩ tembiapo ojejapóva oñemboyke hag̃ua pe guarani, oje'e hag̃ua hasy, oje'e hag̃ua che nañe'ẽi guarani, che joparánte. Ha upéva ko árape ha'ese peẽme ani pekyhyje. Peje opavavévape che añe'ẽ guaraníme, che añe'ẽ castellano-pe. Mokõivéva jaikuaa. Che ko'ag̃aite ha'éramo peẽme, aporandúta ko'ág̃a peẽme, aipota pejemi che castellano-pe mba'éicha ja'e Kalo ra'y oho. Mba'éicha ikatu ha'e péva castellano-pe? El hijo de Carlos se va. Pya'etereíma ombohovái chéve. Péva pe ha'e ojapo va'ekue, péva iporãiterei pe ojapo va'ekue. Ha'e porã chupe pya'eterei pe iñakã mba'éicha oku'e, pe iñapytu'ũ. Ha péa pe iporãvéva pe, upévare ha'e hína ndéve, pe castellano-pe nde rembohasávo ere che el hijo de Carlos se fue o se va mba'e. Ha pe he'ívo che el hijo de Carlos, chéngo ha'e chupe, ha'e opavave ave Kalo ra'y oho, Kalo ra'y. Che ambohasátarõ peichaite ha'e arã Carlos hijo. Ha avave akãmengo ndoĩri pe Carlos hijo se fue. Opavetéva pembohasákuri, ha'énte itenondéve pendehegui. Ha opavetéva ápe pejékuri ha'e oveve Carlos, Carlos ra'y oho, peẽ pejéma ápe penapytu'ũme el hijo de Carlos se fue. Ha mba'épe ohechaka? Peñe'ẽha castellano-pe ha peñe'ẽha guaraníme. Napeñe'ẽkuaái rire castellano-pe pejéramo'ã che Carlos hijo. Ha peẽ peje che el hijo de Carlos. Castellano-pe primero lo poseído y después el poseedor. Guaraníme primero el poseedor y después lo poseído. Kalo ra'y, Kalo rajy, Kalo róga. Péicha memeténgo. Ha castellano-pe ha'éta la casa de Carlos. La hija de Carlos. Ha péa mba'e he'ise jaikuaaha castellano ha guarani. Che ha'éramo peẽme, ajeruréramo peẽme pembohasami hag̃ua chéve guaraníme, ha'éta peẽme castellano-pe, Yo camino mba'éicha ha'éta guaraníme. Opavavetéva. Che ne'ĩra ha'epa peẽ pembohováima chéve. Pya'eterei oku'e pe penapytu'ũ. Mba'e peje che, che aguata. Ha che ha'ékuri peẽme camino. Ha pe mba'épe castellano-pe pe iñambuéva pe ipahapegua, che ha'éta camin ha amoĩta chupe o, camino, ha amoĩta chupe as, caminas, ha amoĩta chupe a, camina, él, ha amoĩta chupe amos, ha'éta caminamos, caminan ha'éta. Ha guaraníme mba'e peẽ pejapo, peẽ pembohasa, peikuaágui, peẽ peje che a ha upéi guata. Ndaha'éi guaraníme ipahápe iñambuéva, ndaha'éi guato, guatas, guatamos, guataremos, guatarán, ndaipóri upéva. Guaraníme ngo a ha upéi guata, re ha upéi guata, o ha upéi guata, upéva ja opavave jaikuaa. Mba'épe he'ise ñañe'ẽha guaraníme, ñande katupyryha guaraníme, ñande katupyryháicha castellano-pe. Upévare ambojo'a jey peẽme, ani pekyhyje. Peje porãnte, che añe'ẽ guaraníme, che añe'ẽ castellano-pe, che paraguayo, paraguaya, ahayhu che retã, ahayhu che reko, ahayhu che ñe'ẽ. Heta vy'apavẽ opavavépe, tapehasa porãite ko pyhareve, aguyjevete mante che rendu haguére.